Wan swaha ring kramané. Sira Sumawan. Ya Tuhan numarun alas. Alas, utiping reges turun wan. Buktian ira mangké praya kagenu wirasa nglawan watek kanikanan sisian ira prasana. Sigra. Yan tekaton sayungku. Sira wanek ingkini lawaning cari waraning cana anginan. Iya, sira Ramaya. Ah, Om Paliwara makerwangsanan kukinani. Ya tedeleng-deleng ri pamijilan sira ibunda Paliwara. Singgih anda. Luir kaya siapa katon dento sira ibunda. Adan bina luir kadi Sang Hyang Bera. Kadi Sang Hyang Berawi, singgih dané makalingsir. Barenyan. Sang Hyang Berawi. Pas pelih peningahan. Wah, baru panyeroan sih. Yayan mikené ayu kamuji-muji, ayu kamuji-muji kingan. Nénten saiwakti sakadi punika. Kawéntenannyané tuyul jin dedemit sami tan masidang maketang. Siap sami. Adi siap. Di sepamedal singgih dané makalingsir. Siap punyangan. Inggih siap. Tambah isin. Ide-ide ja tambah. Ayu nunani kanang yadi. Wah, patut sikun. Yayan mikené nak pada wadan kawingking tuhan. Singgih ada. Singgih. Aduh, ing suami. Tangkilipun tiang susah, dané makelo lingsir. Oh, ragu-ragu ngatiang nah. Ya, ketu mémé kesiap-kesiap no. Nanak angrek sungsang angadeg, angadeg bangun. Ah, bangun, kena Nyai bangun. Nyai bangun masih. Ya to pamulih ke semah tu maring Hyang Hyang Semah. Singgih krama suksma aturaken anakmu. Nggih, kadi ampun, apa nyingaken anakmu? Niki, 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 Hyang Rek Sungsang, dané makelo lingsir. Nanak angrek sungsang, kalawan kita pali waraning sing tonong nah. Pali waraning jero, kéto jani. Angkain lah pali wara jero jani. Beneh uga atur nyainé tekén mémé. Abet uga tepung makabar sing ada pelik. Apan yata garjita mara wénten ikanang wredaya. Iya. Atur pangeling titiang ring pemuda sané polih nyanggra watangan taler seka gong. Ada dini madan ngambil penumpang dué taler tetanduran duéné. Alas ketekeng reges. Lakar nglimbakan pepelajahané tekén watekin para sisia makejang. Unut lantas tadi. Taler titiang matur ring pecalang sané polih amongan maksa bakti. Mangda rauh ring jaba tengah. Déwata. Ada bisa titiang matur ring seka gong. Lanjut, lan krama pemuda sané polih nyanggra watangan duéné, mangda siaga penusan duéné. Inggih, matur suksma. Sing ada wani. Wiréh asing-asing ya wani, lakar mangkana. Duh, kawin makejang bakti. Ah, bener, kadi lengkap. Samia betaki anu natang anu wani tawan. Opan panumayaning sira parayu. Oh, larang di kanan. Oh, suci. Mangga di kanan, kawan. Iya, belum mangkin pada maksana lawan. Singgih ingsun saya aneda. Inggih, inggih, inggih. Pang sing raos liang rumiyin sanget tindakan pembinan. Menjadi lan kesucian. Sotone tangkil ring inggih Ida Hyang Betari patut masucian. Enak, barang. Segera. Aduh. Iya, ayu juara. niki teka gong, nah, tiap itu. Alih tongos nyainé, payasan nyamé. Anu dong, ngiring sira dah. Inggih, titiang siaga ngiring. Sudah. Kliang petis, kliang petis. Banyak aja, Mak. Lima aji. Gedé kuwi. Arening kalih maka singsir kang sira. Pariwara wayu mangedohi anu. Tuang paros kayun. Iya. Wus wut nyunyuk payas. Nah, dija ni mara ke belakang tu, kan kena alih-alih mak bedang apa? Jadi yang Kebelet ya. Hah? Kebelet. Apa kebelet tu? Omong apa tu kan mesti kebelet? Ini melet kan. Singgih, sira Rama ya. Nggih. Sang kadiang pun menawa anak kang srija, Niki, niku, niki. Uri mangkana satuan sira nyang riak sungsang. Minget-minget was pun sira Nyi Sumampan. Inget minget. Ulian ada paswecan Ida, ragayan Betari Sugra Ida Sri Walinata. Api ulian mémé ngarca. Ida mula anggon mémé kudu. Wirih sakan Ida mémé ngitan. Nelep aji pengibune. Tekane teka jani lantas suba asor. Palatera sira Walunata. Alah, tekap sira Empu Baradah. Empu Baradah. Sangkane gelar winaya. Yen sing idang mémé lakar wales. Wah, sesetan Ida Sri Walunata. Didon, didon. Mémé anggon terus murid, anggon sisya. Dijejang. Nguntuk paswecan Ida tepung. Ah, bener, Adi Lengsan. Menyambut malam. Walesen sakit atine. Kapian yang malah. Pangidang jeung matian saketerehan. Empu Baradah. Pangidang ini ngematian seterehan Empu Baradah. Angon ini dina bakti ngemitekin Ida Sri Walinata. Mangkala Nyai Urian ini manung, memalih okan, cucun Empu Baradah, okan ni Siwa Bandung ni kengken. Pengidang, pengidang Nyai memalih okan ni Siwa Bandung ni. Singgih, sira Rama ya. Ayu, Suma. Sampun kasidan ingsun amandung sunu nikang sira. Empu Siwa. Sampun titiang, tiang resungkan sampun kasidan. Okane. Wah, benar, Guru. Aduh. Ning mara tuh murid sayang. Apa mawen okan Siwa Bandung ni paling? Né lakar anggon kedaksinan, atur ring linggih Ida Hyang Betari, ngalih putraning Brahmana. Nincap bebisané, aku bin nyidang ngalih. Ngentapang pemangku sedang mapuja wé. Bin nyinal menit negak kebisané. Nyidang wé lakar mateni pandita ri sada kala amuda. Bin nyidang negak tingkat kebisané. Alih, alih, kali semoga. Anggon pedaksinan, mati, suba putung tereken kuberada. Mati yokané Siwa Ganu, Siwa Ganu nyakit ati, masih mati. Cara munting majalan cepok katadua menén. Dija jani. Anu, wénten sedang. Gitu. Dong ete menén. Melah mbuh malu. Ngantos panumaya malih. Déwasané luung, kajang klion nyit nyalih, ditu tangkil ring Ida Betari, atur Betari niku. Ida jani. Anu, mari kanang kedang. Yang temu alih, liak susu nyenah pangedén, Dik. Pas sing cara nyai jak wirat kok kena ulit wedan. Sing taén maan susu kéngkén. Monggo nunas liu né. Enak, peparan rumah. Temu jani, pang tawang né kéngkén yokan. Siwa kanu itu. Perjalanan ini. Singgih ada dah.